Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Ya Mampungu mu muntu na muntu, ntangu yifweni mu fundisa. Mawa ya Mampungu mu muntu na muntu, ntangu yifweni mu fundisa. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Lubakusu lwa Mpungu mu muntu na muntu, kimbongela kia Mpungu kieto jeje. Lubakusu lwa Mpungu mu muntu na muntu, kimbongela kia Mpungu kieto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, yiwakane, tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Mikonga mia ku bango, mia mfumu za nsanga, telangane Mpungu eto jeje. Mikonga mia ku bango, mia mfumu za nsanga, telangane Mpungu eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, tata eto jeje. Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Wa fioti wa nkuluntu fweni ba mu mbongi, nga to twanunga kweto. Wa fioti wa nkuluntu fweni ba mu mbongi, nga to banunga kwawu. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, tio yiwakane, tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Ye mbila Kongo, tio yiwakane, kwe zolo tata eto jeje. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Matondo bakiri mbuka mu sakala batata na bamama. Dibundu ti. Tiya. Ingeta. Tutondele kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tutondele kwa babi baku ba mase, kwa mbangi za ntoto, mbangi za ku mazulu. Bawu bakutukebelele na bakututanini mu miamiansoni na mbwa bonsono. Lumbu ti tiena tia bitatu, tiena tia mfunu ha kati dia beto bandombi mu Bukongo, mu lusansu lweto. Ni matondo tufweti kumuvutulila. Tasarileno ngolo, tabakuleno mi kututariri, mie lusansu lweto. Takaleno ha mahambu, nzila zimbakana kala ha mahambu. Mpila ni mpila yi tusambilila ni bo kwa. Sambu ni sambu tisa, mbo titula wuma. Ka yanti, tabongeno tifwanikisa. Batele ti, bu twena nitu, nous sommes des humains. Twena bantu, bungu nitu zise neto. Binama bina mutu wena biabiansoni batele ti muntu we yokele wo, bantu bayokele wo. Ka bandombi, ka bamundele, ka nti baka ntiakatalo, muntu wuyokele wo. Ka bavutu tala bu tomo sungamana, bantu bayokele wo, ka mindele mibeleke, basiri luswaswanu na bandombi. Bantu bayokele wo, ka bandombi babeleke, batariri ba Africains. Mu Kongo kwa twe, beto bansoni ba Congolais, ba Congolaises. Bakongomani diambu dia bantu bo. Ambo nge Congolais ya ntia département wena. Département de la Lékoumou, de la Likouala, de la Cuvette, de la Sangha, du Plateau, du Pool, du Kouilou. Me ta landa. Congolais kwa we, Congolaise kwa wena. Ka vutu kuyula ni ya ntia département. Ka vutu Congo, ku Congo kwa we. Basansumuni département yina yi wena. Ni kuna wuvutu. Bavutulu kuyula, muna département muna. Ntia hata, ntia village. Butele mpe nkumbu ya hata diena di wabutukila. Wamana bâ ti, ha kati dia ville, la ville de Brazzaville. Muntu bavutulu kuyula, la ville de Brazzaville, mu ntia arrondissement. Bungu la ville de Brazzaville wena na arrondissement zandi. Bu tâ ti arrondissement, mu ntia quartier. Quartier mpe za ntangu ni zena quartier to mu arrondissement mamu. Bavutulu kuyula, mu ntia zone. Tele zone, bavutulu kuyula, mu ntia bloc. Tele bloc, bavutulu kuyula, mu ntia ruelle. Tele ruelle. Mu ntia parcelle. Tele numéro, beto 94 Alex. Me ta landa. Tata aku nani? Nguri aku nani? Ka batata babutuka lino mona ba 10. Ni bo ka ba batanu, babutuka batata. Mais bana babutiri, bana babutuka na batata zaku. Ambe batata zaku. Ngeta. Babutuka na tata aku, batata zaku. Ka bayuri nga ntia tata dia kubuta. E tata dia kubuta mu ntia mvila mpe kenena. Tumono landa bunzonzi bwabu batikiri. Bungu lusambulu tabi tabakula lo. Kwaku ntuni sambila kwa kwena. Ka bazonzelaka lusansu, wo ka nsamu wakaka. Yeka ni identité aku. Oui, il y a les Noirs qui sont là. Les Noirs de quelle nationalité ? Il y a les Maliens, Maliennes, il y a les je ne sais pas quoi. Oui, de nationalité congolaise, béninoise, bia nkama kulu bio. Luswaswanu basiri. Sambila, sambila. Alors, nta dibundu kuna. Wuta balanda mura ti bana ba musulman bena. Ah. Wuta balanda mura ti bana ba misioni, eh. Mura ti bangunza bena. Mura ti ba mipelo bena. Mura ti, mura ti, mura ti. Mura ti ba bouddhiste bena. Ka sambila ka bata sambila. Ka muna nsambulu, nsambulu. Na timbangi tiandi, na identité andi. Bungu wendi zulu, kwa tekela ko. Ka tuwunakana kandi ti kwaku nsoni sambila kwaku. Ni batêle ti nge Congolaise ya ntia département. Nge Africaine ye, ya ntia pays, ya ntia république, ya ntia État. Bo be ba matu, ba Congolaise ambassade ni neni yawu. Bo be ba matu ba Béninoise, ba Béninois ambassade yawu yina ni yawu. Endo ni yeno mu ambassade zeno, ni muna balusila enregistrer ku kutune. Balinga kuta zaba ka ntia ambassade kwenda. Teka beno bonso ni bantu kwani. Mu sambila mpe ni bo tubwanaka ndemvo eno. Ndeno zabi ka lutanu kwe yeno mwendo buna, lutanu kwe sambila, sambila buna. Ntangu zi baka lusiti, beno yende ne yende muna mabunga, mabunga meno. Bobu bele ni hata, babele nguria ma hata ku Kongo. Matanga bata dia, kuna hata, bawuruke siti nsanga. Etutu, elulu nsanga la bisika. Elulu nsanga la bisikana. Elulu nsanga lwa ba nkwezi. Elulu nsanga lwa bakama. Elulu nsanga lwa kabanani, kabanani. Allez, beno bu lutama kwiza, ena nge nkwezi, lunsanga lwa beno, lulendwa. Ah, me musi quartier, musi kate, lunsanga lwa beno, lulendwa. Ah, meno matu lunsanga lwa beno, lulendwa. Bawu bayirikiri bina biabiansoni bazebi ti, bikunku basiri tunsanga tutanu peleko tusambanu twe koko, bayirikiri mpe bikunku bisambanu. Muna lunsanga, lunsanga bele turi, tala loso, tala mayaka, tala mbizi, tala malavu, tala kabwe, mutula bakwe, turi. Muna lunsanga, lunsanga. Bo nge kuna na lunsanga ko. Mu kutula katoka bakumbweni ako. Ku matangu nzizi ka bakunsira ka bo. Bazebi bawuruka kami mu tunsanga, tunsanga. Buna ka batâ ti dia beka dia mu lunsanga, lunsanga bakwe diri. Bakwizi vukana ha mbazi, yeka ni ntangu yo yidita, tala ngoma yidita, wo tala radio yidita, meka ni ma, tinu, buna luvukana beno bansoni mu mbazi. Nga tala dia tala babansoni, mu lunsanga. Wubele nsi. Matanga ka babele dilaka en plein air bo ko. Luta kwe yaka mena ndonga. Mu lunsanga babele dilaka. Kola luta tala lunsanga bantu bingi, bu sa bonga ndonga nge wele wungama kata, wuma. Bu manisa wele kasa muna lunsanga muna. Organisation ngolo yabâ, structuration ngolo, kura muntu wuli manga mu dia, tima ko. Lunsanga baba mana wa bantu bingi bele yawula kuna. Antia, a beto lunsanga ka beto bima bisariri kwa, basiri bonga bele sa renforcer lunsanga luna lwakaka. Ni bantu beka bakwe yoka mu lunsanga, lunsanga bakwe yula. Ngana, a bwe, bwa bu taba, ka bu taba ko, nti bu tamanga, mamba, anti na nti, a kani, mwatu ko belunga, nungu moze, kani, mwatu bigwiri, bantu beka balumbulu bake, bele tala kuna, bizikana. Lusansu lwa beto, wula lwasikama lubele. Mu lusambulu mpe, ni diari mosi. Kuna katele ne katukiri. Wata lomba ti, musamu wu, mfumu kata ye kuna. Ni hana batambila kuzileka mu kuzilanda musamu wawu. Aka beto mbevo tubakiri kuna katele ne ba, mfumu kata waka kukura nzila. Tata wasala nza, wasala haha ya luve kwa ba makanda na makanda ma bantu. Ninga, mazu mamonso mu le monde entier na wasala. Tibembe na wasala tio, Tigangala na wasala tio, Tinzabi na wasala tio, kanti na wasala tio. Ambo tia magaba keri kwe tsana ka alphabet na lettre G. Keri longesa bantu. Tala mazu mena maswaswana. Tazaba ti nsamu miako mpe mia swaswana. Tala mbanzulu za bantu zena za swaswana. Tazaba ti nsamu miamiansoni mpe mina mia swaswana. Ka nge bu tata tio, yaku beni bokwa. Kani ka buna ko ti ni bokwa. Ka bu baka. Ni bwa bo peleko ka ni bwa wa boko. Mu zitangana ka basumbilaka wa yaka ko. Kona wa setela musinga ko akoto dia ngana. Toko bakula tia nge beni. Bu taba na nkono tienda dinga kwa kaka, ngati wayuka. Bon. Ni sa kwa ti bala bakwenda ku nzo mikanda, ku l'école. Leçon yo kazebi aka ni tima ko. Kazebi aka ni tima ko mu leçon mwamu. Bamuheni sujet. Mboko nge bongele makanda ma nge muheni kakopa. Kabaka aka ni tima ko. Ka mana zaba leçon yoyo, zimbakana kwa yi ku zimbakane, bakwa na makanda mo zaba. Mpana ku brio yo kata sala ka mana kuhana, tala mayela maku mena ko, bu tâ ti wi brio ka ngeni bwabu. Ka yandi wele brio yandi beni mwini wamba. Allez, nge mpe wele bonga. Copier-coller. Muna ACC. Bungu zaba kani tima ko muna kabe katuna nge mpe copier-coller tsona kwa ta bwa tsona. Kani tima ko ta kuta zaba. Donc, faute zozo kasiri yandi nge mpe ni zo kwa sa. Ka mana bâ na mayela, bu tâ ti ni bo ko kayi kaka dila kana ko nge mbo sumbi. Ntangu batâka ti, ka tusira mu ntangu ko ya kwe sikiriri ba ngwala. Bungu yandi mu luzingu lwandi, nsamu nandi mia mibote na mia mibi. Bon, nge ni yandi kwa kwe sikiriri. Ni zo tâ ti mia nandi mia mibote na mia mibi bonga mana mia bonga, kwiza ba swasikisa. Ka mana bâ na mayela, bo zaba ti mia mibote minda ni mabonga, mimbi kani bonga mio ko, bungu mayela mena ko. Buna mu kimpeve mpe tabeno na mayela. Beto batuwunini, ya ku be sambila kwa kwe kani. Bo nge ni mutu sambila kwa kwe, nge basiri ku bonga be kukotesa mu nzo ya musulman. Mu mosquée ya ba musulman, ta sambila mu. Nge bari ba mu Araba sambililaka. Ni tsuke wa. Basiri ku bonga ba kuneti mu nzo ya ba matu, ya ba bouddhiste. Tienda sambila. Ni tsuke sa mona. Bo mona mora théâtre wata sa nge tero ka kutalaka. Ka wuma kwe sambilila, zulu di bata sambilila dia ta wa. Ni bu sa kwa ti, ka luzabasana ko. Bori ti bu twiziri ha. Ni kwiza kwa lumbu tia ntete. Ka zulu tama zonza dia ta wa. Bo zaba ti lusambulu lubote tala kana lwa lubote ko. Bungu wata wa me wata ta wa. Tala bunsungu wo bona tala ka bona ko, bo zaba swasikisa, bo zaba bakula. Buna tata bu kasala makanda, bu kasala bantu, bu kasala ka bio na ka bio, code kayele hani, hein? Muna lusansu sansu tatele mbo code andi yena nandi. Tufweti bakula code zo. Ninga bu tukwizi butuka lusela ntete tukwizi kota moyo wa tata na mama. Bungu mbutukulu ya ntoto nti, mukwizulu ya ntoto nti, tabi yokela mu tata na mama, ni buna wayela mama. Kanda kanda na lusansu lwandi. Ntiela nkulu bula ka tata ko mama. Ka peleko mbuka ze ko tukwe tukiki. Bakaka ku mamba basila timbangi, bizi butuka. Bakaka ku mbanza, mbanza ku cimetière, hein? Bele muzika, vutulu ku sala virgule, wo vutu butuka kwandi. Bakaka ku mabenga. Bakaka ku masangi, bazonzelaka bisimbi bia mabenga, bisimbi bia mamba, bisimbi bia masangi, bisimbi bia masese, bisimbi, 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 bisimbi. Lendi sa katuka ko na kwizi lwata, ha? Nitu. Mu kwizi lwata nitu mu nza mu, te bayokela mu tata na mama. Tala kani mpeve kwa ba, mbazi kwa ba. Kuko na moneke nitu. Mayela mo mamansoni tubindamane mu zaba mo. Tata yuleno, lusambulu lwa beto ngana kwe lwa tuka. Lusambulu lwa beto ngana bwe lwenina. Ni hana beto e ba tuta monekena bonso nsa façon. Bantu bata kwe sa, beto batutêle binzambi nzambi. Bungu nguria Nzambi zena nawu. Mpemba wu. Mpemba. Ka binzambi nzambi. Ani bo bitata. Mwela wo nani mena wangana wo? Mpungu. Ame nzezi nzambi nzambi. Ndindi loto ndozi vukila nza ya nkaka. Lusambulu ka luna mu dibundu ko, eh? Luta. Lusambulu nge beni. Ka luna lukuna ko. Lusambulu nge beni. Bobu kwe banzili. Bobu kwe zonzele. Na bu kwe yirikila mavanga maku. Ko ni sambila. Mu lumputu, la prière, c'est le comportement. Nge tala nsalu zaku zo zibote zena ko. Bantu bakubelela. Bo bakubela, ni bia mu nsalulu Nzambi, bungu bata kumonanga bawu nziki, bafwiri bele. Ka bakuwaya mbi ka bakulenda ko. Bungu mu bunsungu wena tata kakana nzila. Ka lumbu ti bu kwisongela bubote ka, e kuna wele sa mvuza, mvuza yilanda yikulanda, bubote bwaku bo komba ka komba bo, katula ka katula bo. Ni hana tuhana ka tifwanikisa. Wele baka mamba kwa kula fulusi mu dungu. Me mona bidon ya 10 litres kwa ta kwe bakilaka mamba. Ka 2 kilomètres ta kwe bakila mamba. 10 litres kwa yena ko ka batâ ti ta ba fulusa mu dungu. 200 litres. Tatala tour zi kwa kwa sa. Ka buna ka bu ta sa mamba fatigiri. Ah, mwana kasakana kata kwe sakaneke. Ka mwana kati, mwa pétrole yibeleke nandi, mwa 100 millilitres kwa. Ya pétrole peleko ya essence. Wususu ka kale kusi zubula momo. Mamba mo ti se mo. Bon, tatala, yandi mu bebesa mo, énergie kwa kadukisi. Bon, nge mu fulusa mu dungu mo énergie kwa dukisi. Mu baka mamba ma luvukila, énergie kwa kwa dukisa na ntangu kwa kwa wombesa. Bon, yandi wizi bebesa, ntangu kwa kwa wombesa, énergie kwa kwa wombesa. Bubote ni hana bumonekenaka mpasi mu yirika. Ka bubi ka bwena mpasi. Nzo yi ha bu tuwe haha, bu tuvukane haha. Tamane fwila nkabu, tala 18 heures yena. Bu tutomo takama nguria takamana, bu nta tala batata be haha. Bamampa kwe sima. Kuna kufwana 22 heures, nzo yi mbo yibâ ha mutoto yansi. Ka ta tungeno ka ti baka eti ka yiha neti haha. Buna batata na bamama. Mulemvo wa wingi. Tasarileno ngolo mu bakula lusansu lweto. Mu bakula bidimbu bieto. Bantu bata ma tâ ti lemba beka ta zonzela, lemba ni nti. Batusila nlemvo. Bantu ba mutoto nti wa mukaka. Luzingu lwa muntu, yandi beno kwa mitarine ni yandi mutambika luse lwa ntoto. Kanda kanda na lusansu lwandi. Tala tima tio ni tia sa. Tinda tia sa. Tala kuna wasa tio ko, tala dia meso. Tamana kutambulula yindela, kata kutambulula ko, bika. Bungu tia nge ko, tiena ti kutambulila, tata wele yirike ko eturi. Ntiangu batâka bo ti, kudienoke nandi, bita yirika mpwana'aku. Yandi, dimbu tio tata tia katula mu yandi, bu kata sa buna ntia bu tata. Wo mama Mbemba bu kateka mfumbu, bwabu baka mia mpe ni mfumbu ntia kwe teke, yi kanda teka kwa. Ka bususu nga ta wele zenga bulembo. Mayela ma basa mu zenga nge kutumula ma, mazaba. Ta wele zenga bulembo. Kutu zenga! Nti. A yandi bu kasa, bu kakota kwa nsamu ni bakula kabakula bu kasa. Tata watula dimbu tio mu yandi. Tata watula dimbu tio mu yandi. Dimbu tio ntia ti kwe sari. Kingongo. Meno ngolo zize nani, tata Mampungu wakungana zo, mboko ni kwe za santiki, ni kwe za sompoleke ngati za tomo kulama. Me kahana ngolo za wusi. Bidimbu bio me kahana bio. Kahana bio kwa nge. Me kahana bio, me kwa nzabiri bio mayela. Nge bakisa kwandi ni kwizi ku bakisa, kaka nana kuhana bubu nzena. Bidimbu bieko bidelakanaka. Biamana delakana, bwanaka bantu bena ti pointure zimosi bena. Ka lumbu timosi babutuka, vumu timosi baduka. Ntangu zakaka bena kani kanda ko, vukana ka musi Mpanzu, ka musi Mbembe. Bele vukana ka ntia kuma ka pointure zimosi. Papa Roi kata lwata yandi. Bu kata kura yela mpe bu, yandi mpe bu, bele. Kalendi ko kalwata dio. Bu kalwata dio. Bungu dia ditama delakana. Tinkutu ti kalweti yandi. Yandi bu kata le yela mpe tisimbiri mu nitu. Ko kibandakana kuma kata zolo kwenda tinkutu kana ti kalwata. Taka sala tia sompa ko. Sompa ti bungu tidelakane mu nitu. Ambo katala waka nitu za fioti, waka nitu za manene. Lelo sompasana binkuti. Ambo katala lutambi, waka katala ku lwele mora ba beto baba. Waka tama lutambi. Lelo tasana mapapa. Mpele talanda. Bieko bilendi bwabana bivukani. Bieko ka bibwabanaka ko. Ni bu lukoka ni bu lunaka. Me ka 45, parfois 46 lwata, je suis sûr. Bon, nge lwata ka 39, 40. Bon, ntia mpandu samu lwata papa me. Bon, meno bu nsiri bwabu ni lwata ka 45, ka 47, nge lwata ka 40. Ntia mpandu samu lwata mapapa ma nge. Ni sa kwa ti me batakela 2 minutes kwa siri, mapapa tala kani ku kota ko, kani kota ko. Bu mapapa mo ka bakununga ko. Bidimbu na mikayulu ntangu zakaka ni bu tukwe bwanika. Mapapa wo kwa mena ka mukulu kwa nge, ka bu bako. Ka tala ti madelakane, wusa kwika, yaka. Batêle ti, ah, mapapa ma yandi beni, bungu malungiri mu malu. Ka nsoka ma yandi sompa kaka siri ma sompa. Kandi bu sompa mu ka wele moneka. Bu kala ya ti tafuta kumpa kumpa. Lumbu ti bakusompa sama wele kota. Tuna nene nge kuyane, patana ta patana. Kala ku tikari tira mbazi vutulu kwenda. Ambo mbazi muna mbazi muneka. Yandi mpe mutêle mbe batêle ti zeno beno bole. Eh? Nzo mosi lubaka. Lumbu ti batêle me mbila, pointure zimosi tulwataka. Batêle me mbila, mapapa ma nge mena. Ame ntite ku mabonga. Nzele patana ve. Nge ntete kuna, be bete bole twele kuna, isikana bete motele kwiza. Ii, mbo luzi beno bole mbazi. Bon, ni bo lusa mbazi. Mapapa mamosi kwa mena mu kati dia nzo. Beno bole ta yendeno. Eka vuru mapapa nani bonga. Nge ni bo, uka kutumeka ni nterele we. Ukani mesi, ii. Ntampa sika tibwila, kali lukamba ne. Bungu mbo ka tâ ti, oh, mbo ka papa meno masiri wata wele monekene kuna. Ni meno lwata papa na kati tweni. Uka menze benzele me mpe kani kuna tata. Lukamba ne. Titatu wa tia kotela kali mwene, eh? Titatu. Wa tia kotela titatu. Ka bu lusiri bo. Tala nge ni mapapa mandi. Yandi mpe na papa mandi. Mbo lukamba na? Bu lusa tala beno bu lusa simbasana nsayi. Yiyôkele ni mwendo toka ta kwenda. Kiese kilungi. Ntia batâ ti muntu na mikalu miandi, muntu na dimbu tiandi. Muntu na timbangi tiandi. Ni bu bidelakana kwa, ka binu biabiansoni kati bidelakana ko. Ni hana batêle ti mu nge kaka wuna kendi, wuna kendi bu lenda bâ. Ka tiendeno beno bole. Ka tala muna muntu na tima tiandi. Kani muna kani buma ko. Ni bâ mpimpa, ni bâ mwini. Bu luvundumuka mwendo lukwenda. Ni hana batêla ti, Mulele nsompa ka wutomenaka matinu ko, mu zita nga ka basumbilaka wa yaka ko, nge bu ta sumbila yaka yaku, mbe mu zita wo kuna matu kabakila mpe tio nguria nsatu bena nandi, tibani ni kwa nge kutula ni yaka na mpamba. Buna musamu na musamu, bâ na wo timbangi nge beni. Bakula wo, kulu tia bonga nzo aku tie. Bidimbu biaku na mikayulu miaku nge beni. Kani musamu kwa wa makwela. Kani bu ka butuka be makanda timpangi na tiyaya. Kani bu ka butuka be mu mabundu. Kani bu ka butuka be même ku bisalu. Ku nkari, baka bibunzu ka bina ko bia bwabana. Lwele vukana ka bibunzu yenge na yandi bwabana bia siki pia. Ka ta zaba nge nale nuvuka nkari. Nale na diata nzila, ha? Mosi. Ntangu zakaka musamu wo mbo wutoma, bu ludiata ku bubote. Ka musamu wo ka bu bâ ko. Wuna wulenda diata na kintwari, diateno. Wulomba nani kintwari. Muna muntu ti kadingila mayela ma kadiatila na musamu wo. Tawisana? Ngeta. Ni hana ni sila ka tufwanikisa. Muntu wena nitu za manene, na wena nitu za fioti. Mu miamiansoni ka bako na be mpila, ha? Mosi ko. Muntu wo wa mulanda wa mukufi, mu miamiansoni ka bako na be mpila, ha? Mosi ko. Bitini bioko bidinga mu tela, wakaka bu vutu bâ ko. Bitini bioko bidinga ka bu mu butanda, wakaka bu vutu bâ ko. Ni mayela lweka tomba. Buna beto bantu tufweti lubuka. Timpeve nge beni. Kwa twiri, eh? Me bubu nta kwe zonze. Muna muntu, ni bonga kata bonga na tikayulu miandi kata kwe tula, na bidimbu biandi kata kwe tula, na kimpeve tiandi kata kwe tula, ni buna vundumukina. Nga mana sikirila me mu miamiansoni. A me beni ka lankirize. A vulu kumfundikila nge mbo fwa nsatu. Mbo vulu kundanda lumbu mbo fwa nsatu. Bungu ngati sala kwa kwe salaka. Nkari akwe taka vulu kwe landa mwendo keni kwenda sala vulu kwenda ta nkari. Me ta nsatu ka yikukondela ko. Ka mu lusambulu mbo tusambila kweto kintwari. Ka ta dukisa économie ya kwa yena ko. Ntaka tubaka nabo. Buna muna muntu, wakaka mikayulu miena nandi sambila, sala, sala, sambila. Bu kasala mpe ni nguria sala. Bu kasambila mpe ni nguria sambila. Bakaka bamuhana mikayulu ngolo ku lusambulu, ka ku salu kena na nguria ngolo ko. Bakaka bamuhana ngolo zazingi ku sala, ka mu sambila kena na nguria ngolo ko. Wuzaba nitu aku, mbo zaba ka bo bele. Bantu beko bena mikayulu mia kimpeve ngolo. Nsamu tiandi bu kadikita dikiti. Lusolo mpe lwena nandi lwa mipata. Bu katekaka mpe ni nguria teka. Mu mpeve ngolo kena, mipata mpe miamingi mie nandi, mu tinsuni mpe ngolo kena. Bantu beko bebo. E bwa kwe diati kwandi mpe nguria diati. Bakaka mipata miamingi, kani ndoki buna ka yikumukokona mu mpimpa. Ya, ya, baka lola ko. Nkari mpe patakani, patakani. Bu ngolo za mpeve, kani. Bantu beko nkama mu ndingila yo, mpasi ba. Ka sambu tia nandi bu kakwika tio, na mimbwabana mi mbazi tela ka ku, tela mi. Ka bu ndingila 100 francs mu kwandi, ya siki, pia, poche andi ya yuma. Ka mi kakutela, mona, mona. Wamana bâ na mikayulu miamiansoni, enfin, miamingi ka miamiansoni ko, vutula ma, ndo. Wamana bâ na mikayulu mia ndambu, mia kati na mia tombe ngatu milenda zibuka, mio milenda zibuka, tala dia meso. Bisambiri bieko, me beto bansoni ka twena kayulu wa mbikululu ko. Mbikululu ya ntia bitini. Wuta bâ misamu mia bantu ni mia ta mona. Beto bansoni ka twena mikayulu mio. Bakaka mbo kamona, mona kata mona mita yilama. Yika yinu kata kwizi, tima ta kumulanda, mweni. Bakaka kata mona, ka wa kata wa. Mfundu zozi bata kutêla yandi wa kata za wa. Bakaka bu tata bu tambuka sa kata ni bakula kani tima ko. Ka buna ka bu lugambana, buna ka bakwe seka, ba musongela film yayansoni, bo bu lubele yo ka ntia samu yilamane ko. Ndozi ke kata. Peleko ntetela bwabana, toko ti bakila mavanga ma nge ku ndozi. Zebi ti, yandi mbazi bwabana babwabana, ali toko ti bakila nsangu, zebi muna kata bwabana. Eka meni ku lotolo ko, ebu, ebu, eka misamu tata memi, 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 tako bwabana memi. Nge toko ti bakilaka ndozi. Baka ku ndozi, babakilaka nsangu. Bakaka bo ka wuta vukana, kata ni mona ko, kata ni wa ko, zonza kwa kata kwe zonza. Ka meno mita duka munwa andi, mwere ti mia bita kutula, yandi bita kutela, katala sa meno nani. Ni mia mita kwenda nungina, zonza kata kwe zonza, ka nge ni mia mita kubaka. Kani kata ni zaba kani tima ko, zonza kwa kata zonza. Wo mpe mukayulu wena wa mbikulu. Baka beko, mbo kamona, mbo kawa, mbo kabaka ti ku ndozi, mbo kazonza mpe mina mi kata mpe mu nzila mi kwenda, mikayulu mina miamiansoni miena nandi. Bon, nge mona monaka, wa butieleka. Ka nge wena kwa babonso, yandi wune, wena mikayulu mia tata mi kabulumuna mu bulumuna, na bonus kamusila. Nge ti wakalomba ku tata, tala bonus na bakila lena. Nge vutu tiyula, ngana bu kamuyikila mikayulu mina, ntangu zakaka, mu démarrer kamuhana salu tio kamuhana ki kasala, wamona ti muntu bu banwanisa wa bwingi basakana wa bwingi, bubote na muzibula mikayulu, emi, ngati balomba kumu sakanana, wo kwizila mu titini ti mbo kabakula, wo kwizila mu titini ti mbo kamubakula. Muhene mpe na ngolo zi kanwanina mvita. Bu kata sa misi mia yandi, koko bata kwiza ni bongozoka bata bongozoka. Muhene mpe na ngolo za mpila ya wunu. Bungu zebi ti, kanda dia kata kwe butukila, bantu be muna ba hangama bena, mbo munwanisa, muhene mpe na ngolo za kimpeve zi kanwaninaka mvita. Tata ni bu kahanaka mikayulu. Ka nge kuzola kwa sala salu tia. Kuzola kuna bunsungu. Ka wena kwa hangama kwa. Bu hangama ngati wa babwe, ngati wa santi. Bonso badingaka mipata, kaba na lusolo, ka kazolo lwa bantu, kazola kwa kaba, kazola kwa sarisa bantu. Wa mpata bakuhana ngati wa sila nati. Aba hanaka bweso mu mpata bungu sansa bantu ka sansaka, bantu kabakisaka. Ka kubakisaka. Lusolo naku ni fina kwa kufina, bantu ni mpasi bata kwe moni. Mbo ka nti kwe fina. Ale bo fina, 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 pamba nzo yiri, mpe yiri kwa momo. Peleko mwivi wizi kota mo mpe siri laba valise eto yo mpe, wizi wombele kwa. Nga bantu bakeza dilaka mpe dette morale, me tala, lukolo nalenda na lukumfutilaka lukolo. Kuta futila bantu lukolo ko nge fina kwa ko fina, balabiri zo kwa mpe. Wizi wombele kwa. Tamona kuti démarrer ngi ta kutensama. Mpasi za bantu babonso zi batamona ko nge zi kuzi sikamana. Bungu ni nge tombele zo. Munkanga wa wubote kaka vula wa mubote. Bungu tasa munkanga, bantu beko ta mwisa mpasi. Bantu beko ta mwisa mpasi. A mundele nti kasila banque, ando sa ni mpata mi ando zabule na mayela. Ka bu ko na histoire siri. Nti kasila banque. Nge bu ta ko bonga 2 millions yibakiri wele tula ku banque. Batsonekene yandi 2 millions kizi tula. Yandi yo wuneke 500 000 nandi nsatu. 2 millions yo wizi tula nge ni yo, ni hana bakatula 500 000 bamu hana, ke kasala. Bu kata bâ kuna kata vutu kutula ka, nzo ka sukwe zungane, mipata mia nge basiri mio mu papier. Buna ka bu ko yawula mene mpata 2 millions ni zigana, wuna na ngana 1 million. Babiri bazu, ya noni 5 millions kizi tula, yandi bakuta kasema, yandi 200 000 kitula, yandi 300 bavuka sa bakuhene 1 million, ni vingisa ka bakwe vingase, ni pusa zikwe pusa. Bu kata ba 2 millions nge bakiri kangiri mu nzo. Yandi 5 000 kangiri mu nzo. Bo yandi 500 000 na nsatu ke kasa, mo kisa kasumba marchandise kasaka bo. Ko kabakila. Ntia basala banque. Muntu ni kwe lunda kuna, muntu ni kwe bonga kuna, bo basaka découvert, défaut kele défaut, ou crédit kele bonga. Bon, nge kuna kwa tula, nge kuna na mbongo zo zita kekolo kuna. Ka 3 millions, yena ku nsatu. Nge compte wa yizibula 200 000 kwa ye kuna. Bon, crédit ta ko bonga, bakwa na 3 millions kwa yituka. Nge beni 200 000 kwa tula kuna. Tala ka bantu ako beza tula kuna. Ka za bantu ako babonga. Makambo. Mpeve mpe ni bo yenina. Ni hana batangila nkunga, balokeni bidimbu lwele tula mu nzo, bidimbu bia tata bele fundusu e. Eya ye, bele fundusu. Eya ye, bele fundusu. Balokeni bidimbu lwele tula mu nzo, bidimbu bia tata bele fundusu e. Eya ye, bele fundusu. Eya ye, bele fundusu. Mabutu tebu. Bobu lusosa bidimbu lutomo tala, yolele lutomo tala. Mpeve mwana bantimba. Lutomo tala, yolele lutomo tala. Mbe solo wa solo. Lutomo tala, yolele lutomo tala. Ingeta, mpeve mwana bantimba. Balukeni bidimbu lutula mu nzo. Nge têle ti mbangi tata me salu tiaku nzeka sala. Bizebi ka bo tasa, ku entreprise wele kota. Chauffeur bata tomba. Chauffeur ni lukwenda ti mfumu. Peleko ni ko bonga matériel ko turisaka ku chantier. Nge têle ti me nkulu mi chauffeur. Sala ni sala, contrat basinini. Ntangu yita fwana ni matériel beka nata ku chantier. Ah, me bu nsini bubu. Me mu nzo bala ka buta bâ ko. Nge kani kwiza ku salu. Tumunu landa bunzonzi. Ku chantier, ku compagnie, ku chauffeur bata tomba, tinati tia kumbi. Nge têle ti meno tinati tia kumbi, dukisi permis meno poids lourd biabiansoni nata, nata, tala sept cachets zena naku ka nsamu aku. Lusini contrat, salaire mpe bayirikiri. Ntangu yita fwana, chauffeur kizi kabonga camion, kabonga matériel, ke katurisa ku chantier bata sala. Nga me bu nsiri bu kani kwiza ku salu ko. Chauffeur ni ko baka wutula bakila mwa ntangu mwa. Mu lumbu tio salu ti. Bamboko nge, mbazi wiziri ku salu. Mboko ntangu yita fwana, salaire ta kwe tomba. Eh? Mono mu tinsuni, tomo ti banza kwa wa wena. Bon, nge tia ba patron. Mu ngonda ya mukaka. Muntu wowo, ngonda nkaka, 30 jours yibâka. Tukatuli dimanche. Tubongele kwa 26 jours sariri. Bon, mu 26 jours, yandi sariri kwa 6 jours. La fin du mois, salaire kata kwizi lomba. Patron, me salaire andi zi bonga. Kwe nge. Nge bo mona. Nge patron, patronne. Bongele muntu mu contrat, fin du mois mu futaka. Dimanche kasalaka ko. Donc, tubongele 26 jours kafweti sala. Kâ mu 26 jours, 6 jours kwa kasariri. 20 jours d'absence. Ngonda yifweni salaire kata kwizi ku lomba nge patron. Bwe sa. Kontele bilumbu kasala. Bobo lusosa bede mbo lutomo tala, yolele lutomo tala. Mbe solo la solo. Tomo tala, yolele tomo tala. Muntu wa mpila yo timbangi tia luvunu kata. Wele bonga engagement ye kalombo sa honorer. Yandi ti, yandi kwa kwe tibanzele mpasi mpata bamu hana. Butindi bana mu kwe lomba salaire, baba vulu tuntumuka kampe. Bon, nge beka bakusa. Ntima wufweti salaka. Conscience ya muntu yifweti sala. Mutêle timbangi musamu ngana, enda yirika musamu ngana. Kwa wiri ya? Ntangu zakaka, yandi kwa tukiri kane kuzisa mwa buzengi. Yandi kwa weka gardien yeka bwe, nge ni chauffeur kwe turisa marchandise na ba personnel, na personnel yo. Kâ gardien yo kelaka ko ka magazine bu lubakiri problème. Ka nuvutu sala ko. Égal nti, salu ti fwiri, journée nsoni fwiri. Mu bungu dia nkesi ti baka nge na gardien, patakase chantier ya nsoni. Ntia ndandu kabaka. Ntia mvutu kabaka. Mu mpeve mpe ni bo tubwana. Ntangu ta mona tisamu ta waye ko ka butama bâ ko. Ambo nge memi yirika meno. Patron mpe kudingiri mayela. Ka lumona kanti bako tumone ku mpeve bizoba biena. Bakula babakula. Bakula babakula. Bungu benge ko banziri mu tinsuni. Wu menze. Ka mita kuntala ko. Zimbakane ti mwela wena ko. Mwela wo, lusambulu wutomba lungu. Kâ wuna, hanaka ngangu za lusambulu, nge bandamana wuku, bandamana ku musi tisaka ko. Timuka, timuka. Ntangu yina, bavutu kuhana mwa ntangu toko sakane. Ntangu beko kutakamana, bon! Yi tour yeka ya beto. Ntala tuka tala. Eka patron kusakana kwa kusalaka ko saka, ko na nsamu ko. Wo keti sala nge, mo nge yandi beni kuzi sala, eh? Peleko dingiri muntu ka tâcheron, wizi sala, mufutiri kwandi. Alors nge ngonda gaillard de mau, gaillard de ma tala baba tako ba mama. O salaire nzibo. Reka dukise règlement intérieur. Tu es viré. Meta landa. Buna batata na bamama, bio ni mia tinsuni mi ta mona, mia mpeve ku ta mona ko. Me bubu ntambuli bidimbu. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ami musamu ntela, wo nganga lemba yi. Bizi muntu mu kwiza batala nguria lemba die, di nandi. Ka buna ko, zi fimpa, batala nguria nganga za lemba zo ko. Bu bwananga be ku luyalu, tabonga luyalu. Bu Pentagone tuka ta ko lwati, tenue za l'armée na béret tuka ta ko lwati. Bu bele ntama ka bela bia hanaka nzila ko. Be bo batuheni bia nzila. Bwa nge mwenzi bakuheni timpwandele lwata béret aku na tenue ya l'armée, ni patana ta kwe patane. Alors kwe tula ku baningale, sirisa braquer bantu, me militaire yena. Bantu nkuta babakiri mpe basiri, buna kengi tala camion wana no mbongo wuri mana gani. Mbongo nguria militaire yiziri. Nge militaire ene, wuta kutabuka lweti ka leli boka militaire bungu kutu kudu. Kadi biyuvu kaka kudiaka wo. Eyo ane ti numéro matricule, ntia compagnie wena, ntia ka bona, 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 bona. Ntia ka bakubengele ko. E bakubenga ntsukunu nti? Boloko. Mpeve mpe ni bo yena. Mpeve mpe ni bo yena. Bu lembolo mu bunsungu, nta dila, dila. Nta mona bieka ni bimbevo. Zeka ni nkakumusu. E diambu nzolo kuluyikila. Dibeleke nani ku mweno mukaka. Tio ti batele tieta. Ti batele tifuma mu nitu muntu. Tima tieko kasweka. Vungula ya tima yena. Tio ti batele tifuma ta tibutungwa. Ni tibakwa ti tibakila ku bu kuluntu. Vungula ya tima yena. Bwana mwana vungula wena. Wuma kwe zuba. Tifuma tio tala tiziri, c'est que dimbu tieko, mbi yeko yikangamane wo titinika wo. Te bu kwizi bakula, nsangu lumona bantu bu puta tieta tie nandi. Ka bu kata sala, kata zaba ko ti tieta tie nandi. Ni mpila yi kata kwaburula, mbi yina yi kasala muna tima muna. Me ta landa? Tumona sila ntima. Bo bu ta sala ngolo, ni nka bu ta fwa, ni nka bu ta fwa, ni nka bu ta fwa. Batele ti wa bu tieleka bakuri. I ka bo titini tio, babulu tio ka ti vutu karila. Tifuma tio tiwiri. Bonso bwanaka bimbevo. Ah, ntama kabatika 5 ans, 10 ans, timbevo tio ka tiwaka ko. Ni ma kwe nwana tio. Ka mpe nata wa kota na tio mpe, nwana kwa mpe ka kwe nwani. Ni dia kwa dinga mpila za nsoni. Mboko ba ntangu neti timbevo tina ti wasiri. Tia mana wasa, tia zabeno ti, nsamu wuna wa nta timbevo tina waka, waka nungisi. Ndozi waka lotele famu ka wasiri. Bambukiri ku ndozi mpe wasiri. Eka bo nungisi. Tant que ku nungisa ko, timbevo tio fwa fwa natio, butuka vutu butuka natio, batâka ti le karma. Karma munu. Bo bu ta butuka natio, ni bo ta kwizila na tieta, na tifuma. Ni ti bo na tâ ti zingu tia nkaka kafuta masumu mama. Ni bifuma bibi neti, ni bu sa kwa ti kabolusa, ka basa ku buka ku kati sa wa, kati sa wa. Butukiri natio fwa fwa natio. Bifuma bieko bu ta butuka nabio ntangu mosi babuki, babuki, banweni, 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 tizi wa kwa bungu, dele, dele bahana, ni fweni, kele mitieno. Ba nge, wiziri na tieta ku sambilaka ko. Ni bu ntunta ta kwe yikama. Fwa fwa nabio, yikama tivutu, yikama. Buna tala, lemvweno. Tala kulu kumosi kwa baka malaria. Kwenda vutu kala, malu meka mamuri. Ntangu mona bantu be ku kulu kumosi wa kutukulu baka fwa. Kata vilu, kata sungama ko. Lususu nga kulu kwa kaka kuvutulu fwa, mamole mafwiri. Bungu kata bakula ko. Bwana ka degré ni, naka kwa yita kwe, naka, ni kola bata, muntu wo braqueur yena. Bansiri ku boloko. Mu kati dia boloko vutulu sa braquer. Bavutulu nakisa peine. Bakavutulu ka vangara ka bavutulu nakisa. Ka tala ti vangara ri kasiri. Nyongolosoka ta nyongolosoka. Nzengoloso wa nsiri. Zifweni. Bata tâ ti a muntu mpileke ka mori a sobele. Kasana. Bavutulu mu yambula. Ni hano ta goteri. Mavanga mana kata vutu masarila ko. Bamuyamburi ka vutu mukanga ko. Ka bamuyamburi, vutulu kwe sarila mavanga momo. Nti basa, bavutulu mukanga, bavutulu mukarisa. Batêle ti kabakuri ako. Bavutulu yika boloko. Bavutulu yika peine ngatu kabâ ko. Bungu tala ku boloko bakusiri ngatu katuka mu bitezo biawu bia lumbu basala. Mais nge kuta kwabuka ko. Ni bo lusambulu. Bo bata kulonga, katuka mu bitezo bi, tala bele bele, tala mpasi ta mona, nsalu zita ma sarila, bata kulonga kuta kwa ko. Mpasi zivutulu yikama. Boloko dia mutela. Dia kwaku nwa, kwaku kwela, kwaku, ka misamu miaku, ka misa toma kwa kati diaku. Kola ba kuyambula makwela, ni bu sa kati makwela ma 60 000 kotele, kusa mona nsayi ku makwela. Bio ka bita ke, kuma kusa ti mimpata bakuheni mio, ka kusa yirika nsamu wa mbote na mimpata ko, bungu kuna wabakula ko. Mpasi wa tia kwa muntu. Nzo mayaka bala mi tandu. Ntinu zingi mpe nzele nga sukulu. Etia. Ngati muntu wena diambu. Ni ba ndozi, ni ba tiyuvu question. E lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tukuwata musamu die bwa Kongo. A lubonga longi, lubonga longi, a lubonga longi, tukuwata musamu die bwa Kongo. A lusemba longi, tukuwata musamu die bwa Kongo. A lusemba longi, tukuwata samu die bwa Kongo. A luyendo lwenwe, tukuwata samu die bwa Kongo. A luyendo lwenwe, tukuwata samu die bwa Kongo. Ngati muntu wena nsangu. Tutondele. Nsangu za ku malu. Nsangu zangu zabele, bon, za tikufi kwa zabele. Kambu tabele meno, tata Mwani, tata Talangi beni, tata Mwani, tata Talangi beni, na mbuta yika ya tuluba wo. Ka salu mosi te yikota bu salango, yika bonso laboratoire. Mais bu tama kusa malu mu kati, beto ngo telaka mo yuma kwa mabele. Mais bu tama sa malu mu kati, yika bonso mamba, mamba ma kolo, lutambi lwansoni lutie mu kati dia mamba. Tumana kota beto bansoni. Après, tata Mwani katuru tio ku tia zulu, mwatu kolozi ni tuza makesa, katuru tio. Tila aka donc tu laboratoire, unkuba tuka sa yibirila ino. Katari mamba, mamba katana no kulu mamba, faso lendi. Ka mamba mpila yi vraiment, mamba mpila yebelala. Ah, mene na, comment on appelle ça, na yenera na ntamuna, ni mtali na mudiola mama mako, mamba mama, malu kwandi kasa, malu kwandi kasa bingi sukule. Ah, tatela nge wene wana kabele, katuru mingi tio ku tia zulu, sukiri nitu, sukiri poitrine andi andi. Ah. Oka meno, meno kaka nzina mpe mamba mpe ndika muna faso ntonto. Na katuru mingi tio bina meno nsoni ntilu. Kamba tatela nge mamba. Tata Mwani tele, tata Mwani tele ko tibwa ko nti tia mona ko. Tibwa, tibwa ze mu kati mumu, oui. Tatele kuna nti kuna. Kayika foso photo, yo tumona photo ya Jésus, hein. Jésus photo kwa se mu kati nzo. Tata mutele kuna photo kuna. Yi photo yina. Tata Mwani tele tio nzile photo yina. Nda tela kwa mendi tele bo. Yi photo yina, ba nda bende mu tibwa. Bika bonso, oka muntu. Nkarshi ku tibwa. Après, du coup, mwana bena mina bakala, mwana mina bakala. Kunde kusuna bele. Ku mwatu azu dal na musiri. Munda tele dal, kasira tio ku tia zulu ya. Yambe bantu lumpamba. Maintenant, ukabu ni dir, ni dir tiyuvu. Nge katuru tio ku tia bantu, ba katuru tio ku tia. Nju tata Mwani tele nge kani na ba muntu katuru tio ku tia. Mbolo mwana nsimbi. Tata Mwani tele bo. Tina si kasa dugeni. Ntangu tama duka mu kati, tutu mu kati ya salle. Salle mosi ya bele muna salle muna. Bon. Bantu ba, c'est comme si, hein, bon, bonso, taka mu des extraterrestres. Bantu ba mosi bele lolo bana vie. Kuteno kutute mwa, wa beno ntulu sa wo muna ba diabivu. Ntulu ma sa wo. Muna muntu, owera ni mwatu yandi. Comment on appelle ça? Samu wandi wa kiziri. Samu wandi kiziri tele nge beno tele, oh. Nge wuta ba diabivu. Bantu babo bena ba ze bien. Tete mwana bu ka wiru zuri mpe. Susumukini, nsangu kini hana kabila wiru, tele mwana kini chengi. Tata na mama, seno lemvo. Ntondele. Bunze na nganga ya nganga badila musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimbana muna tsema, mbongela kwa tia no kwa mikali. Kimbangi vo ntalusulu ya 14. Ka nsangu zisiri mbuta mu mbazi. Ka beto bu tubakuriri ni bo neti. Ntangu yibele na yitekena, peleko na miziri neto mu mbandu mwamu. Mu ke tubangulilaka nti, babingi basariri mpeve mu mbandu yiyokele, Na tiya kwa twena, babingi mu timbangi tia nlangu. Kâ nlangu bavweza wo, nlangu babebesa wo. Lulendo lwandi lwena nandi lwa bumpungu babalula lo, beka lubini ntonto yo. Mavanga ko basarilaka mu mamba, bonso ba timbangi ti basiri, wo kanambe babonga bayekanga. Yezu mpe ninga, watininga mpe mu timbangi tia nsa yandi, kâ timbangi ti basiri tia mulangu. Tatingi vula vula mbi ka yivulala ba, kâ bwabu makesa bwanaka. Eka ntulu mpamba yo bwanaka ni, yive maro tikesa tio, wutomo sala, mu buna budelakani. Eka kuna ti babala, kuna ti kabwe, ti kani. Beto ka tuta kwenderela, mawu moko bu tomo tala. Bwabu wutena, na, ni mu sala, mu vulu na mamba, masina mu nsungu ko, na bilinga makala mu lulendo lwa luboko. Ambo ka yibaneke bonso duvu, bonso kabwe kani, bo nge, bazebi, pe ku luvena lo. Kâ mikwiza, bu tukwizi tula, bitini biawu bio, bonso bakamba kanti, ku zulu kwe tata, kuna nzonzi ko, ngana miandi, muntu na muntu, manaka, timbangi tiaku nge beni, tatu ka kuna muntu kotela mpanani ko peleko, semba mpanani ko, kâ muntu na muntu mavanga mandi mamu, kula peleko mamu timuna. Bana beto no tubakiri tala mushende. Ntondele. Ameno nsangu zimbaki ntondele mwele nsweki, nsatu muna toma lutonda. Beto mu Kongo ka tubakiri ka tutukulu tanga tioni bo wubeleleke. Tugende bidimbu tole tula mu nzo, bidimbu bia tata bele fuluswe, bele fuluswe. Nsangu zimbakiri kutakwe zonzo mbuta muntu ni wukambele, nkunga wuka tangwena. Kanza wuka tala mvutu yonto. Akambe, tutondele. Ka nkunga wo mfumu mvutu we bungu, mwele mbuta tikesa bu tia tuntumuka, bu tia landa bitini. Tata Tarangi beni, tata Mwani, tata Malonga. Batunata bitini, bu bwana mansweki ma bitini twakotele. E bawu mpe batusikamasa bo bwana batala, batêle ti eka bawu ba mpe ni balanda. Nso twele tole kota muna kati muna, teti muna muntu muntu ewu sukuri ntambi zandi, tika landila diatu. Ewu sukuri titulu tiandi, mutomo ba nguria bakala na ntima, mwana ntima. Ewu têle ti yandi tabi, ni nitu ya yawu nsoni. Muna bitini bina. Kâ bu bwana tiyuvu tivutulukala mu nsangu mu kangana, mu mina mia yilama, mu mansweki mana, mu haha ngana, nge luta telamana, nge luta landila. Buna, meno nta banza ni wumba kuriri, batata na mama nsini. Banlongo tukwamane. Nsangu zikwiza mu bungu dia beto babansoni, za YouTube bangwala bakotele. Ka balenda bakutuma salu tilumbu luzaba ko. Ka balenda bakutambika nsangu kwe bantu bo balumbu luzulu musi ko. Bakutêle nda têla ba Chinois bobo, bakatuka kuna kwa bata sarila. Kâ ba Chinois bana ti bazebi kaka ni ti Chinois. Mangeni bo ka batêle. Wo zebi ti Chinois ni yandi batambika, ha? Ni nda batêle ti bakatuka kuna. Bungu bu kazonza, bawu mbo ba, wa, ba bakasa zu bu kawa mbo ka batêle ti, banzele têla, e bu batêle. Kâ bena ka luwawa ni zu. Ka lukwile kabasana nsangu ka bu, bawu. Ni muzolo tê bu. Mbuta muntu tala nsangu zo za bi mwana tifwanikisa, ni wa baburi, bambuta. Tiota fi tiota mu mbizi fi nta tona menga mansoni. Ambo ngana nge ta kwe dia biyuvu, nge ba zebi bo bizidi, mbuta wata timbangi, kâ timbangi tio ni nge kena tio. Ka misuki na boko, wele vutu bonga mbangi ne kuzi muyika ngolo. Mbangi na ngani nsa wuma, ha? Yena, bo kata sa, bo kata ya twarisila, bo kata ya sansila. Ni batêle ti, tingandu ka lubakiri musamu, gardien ka lubakiri misamu, nge salu tata nsoni, patakasi. Kani la yirika kwa na gardien, ko baka kwa nungisa kwa ko kani, nge vukiri kwa kwa nsoni. Mambu baluba baka nta wuku, bakiri, tavililo ni mantele. Bitini bia mamba tala salu tavulu bia sarila, landa tavulu bia landa kati ya, ka beto ako. Wa batêle ka. Mamba, maba kwandi manswa. Ka mamba beto bantu tavwanzakasa. Tesa timfuna na tintete mu mamba. Bawu mpe ni batambula bu bwabwansoni. Mu Bible mpe bavutu lwa lulonga. Muntu wu bena ntita zandi za zibi, ni ntinga se bilayi zani kuma, nzeri za tula mu bangulu. Ka zisuki na bangulu, kani bibulu bie ntiaka bie bifunduka ntete, bibulu bie levutu kota te muna mamba. Ntete zo ka zikotela mu mamba ko. Bo zikotela mu mamba, ka zivwanzikisa ko. Muntu wena maladi mena tima, ma bakwe sambulele. Épidémie, na wele vukana na bantu, nsuku neti. Siri contaminer bantu. Beto ku mifu, beto ku makanga, tule be tula mu ngulu, ngulu wele turisa mu mamba. Tiangu. Na wanita, mama ndombe, ka lusa ko lemone ko. Babingi mamba ka badiaka ngulu. Ni hana bamingana. Bala mfunda, muluji. Tabi, sukula bafweti sukula bitini. Mission ni me batuheni beto na beno. Tubakisa mu bitini biawu. Ka mpamba ko bitini bia mamba bata basala. Bungu ntangu eza Emmanuel bavwanzakasa mamba. Beno batete mamba, ma bafuma karisa buna bundele mansu. Kani bana ni makesa ma basolele, ni nti bata sa. Ni makesa basolele mu sala salu tiotio, ni bata sa. Tia tata ka tusani nsaka. Mboko beto twe mu timbangi mamo, ni bo tuta sa. Tadieno ndolo ka takasolo nsamu, hana ka kwa tuka. Ngati mvuza ya lembo vutu baka ngolo. Ka mbilu ta ko dilo mpasi za kazingi. Amba ka mpasi beno bela tomba zo. A beno bela yirika zo. Taseno ngolo katuka muna bitezo bina. Ka buna ko. Bu cigarette nda ko mone, ka paquet mosi tonga na siri mona wuma. Batsonekene, la cigarette kena tina ti, mais nuit à l'organisme. Bula dinga ti papier ya carton ya mosi tonga. Nuit grave à la santé. Eh? Nuit gravement à la santé. Tutele batumunu tsoneka mu paquet fumu. Nuit gravement à la santé. Bele mbele ni bwabo. Bon, ka nge wele sumba wa nwa. Batumunu tsoneka ba basariri. Nge wele sumba wa nwa kwaku. Batutuma tiyindulu. Allez, masaka fulu meka kubola, ndoki beka tomba. Ambe nguria ndoki ni nge. Yo 25 bakiri ka kumiri bakiri wele sumba kwa timbefu. Ka batomolo tsoneka ba, buna ka bira tsoneka ba, ka lura zaba ko. Bu batomolo tsoneka. Luzebi ka bate. Mboka beno tulanda mambu ni beto salaka fumu. Ame ba beno kula landa. Babu beto tula bateni ti bika fumu. Allez, vutu teti bika ni fumu ni sa ti beto mpata tatu mbako beno. Kani beto mpata tulu kani beno ni nimbu ka basama. Aba wisane kwa. Bono yini vutu balandila ma. Azo vutu balanda bu sa porter plainte. Tanga wuzula bata tele. Nuit gravement à l'organisme, à la santé. Nge ku katengi yawu ko. Alors, soki ni bazolo wa bebesa santé yaku, ntia ta kura nwe. Yo nkombo ka yisela beto. Weta mona tiari. Tioni zingu ka bebesaka, kani ko nani ra sumba, kani nwani ko. Ka bwa wa ko? Bungu bebesaka, ha? Bebesa. Ka nge bakutelele kwaku bubote, ka vutulu ko wayirika. Na vutu landa mambu, ni bo tuta mabwana. Buna tatieno mbizi ya, ha? Banza. Mvita ngolo yena, mamba sukula ba, sukula. Bo lumweni bata tuntumuka, bata sa mwa tudiama, ku bata kwe diama, na bamansoni, bamba dinga, bata dinga, batula kana ka, ha, delakani. Beno la yikutu bebesa. Ntiangu mpe nkisa babaka, bayiriki, mpe nguria yirika buti, bilumbu biyokele. Tsunami. Bungu Emmanuel, oh, il marchait sur les eaux de la mer, mbe kisika nguria andi kaneke. Bungu mamba kiri kwe saka kani bono babansoni babo. Ni beri sala ndani. Allez, vutu bebesa mamba mawu. Vutu batambikila ntita zazi, zazibi. Nani ta mona? Buna watete bubi tini kaba mona, kaba. Tuta landa. Tabakula ni salu ti tuta ma sala. Bunsungu. Ka bunsungu mu sa bo, batoko batikila kwe, nge beni. Donc, tata beno nguria ma, kesa, masimbirila kaka. Ni beto ziri mu sala salu tia mfumu. Mwana kana ndombi. Musamu na kimpanza na katsupa. Disu kunsa lukaya. Ni fota fota. Ni beto ziri mu sala salu tia mfumu. Mwana kana ndombi. Musamu na kimpanza na katsupa. Ingeta ni beto. Lembo kwaku carton mbote. Tiya. Bobo kata sa mete mika kwe yirika. Wo kwa ke mika ta banza mpe, eh? Ne, bo tika manise, manise luka tilokela ntaba bonga na wo. Wo kwa ku bena ku bata tele beto ziri sala fo. Ntambi bayirika mazonga wo. Mamboko bolu bakiri lusakumunu. A muntu wutaka timbangi kama nkulu mansoni ku ntiri kosi, Ku ntukiri ku ntiri mbuzi di kuleta kwenda. Vilukiri sobele. Kuta kala manima ko. Ka kuta viluka ko, ni yika tata mo vutu yika. Luka bangulu, bako funta ntebe, bu yobesa ka vutu kwe landa ntebe andi. Ni za tula ti mu mamba, ka na babote ko beno. Mamba ma lugana luzingu luvutu lukwe mabebesa. Leka ntia bata ma lugana ma ntia kulere ku Kongo. Bu ni beno vutu sala, tata sala. Mpamba mpamba kena. Mama ndombe yirika mina bazolo kanza nako. Hata tufwila ko. Buna bunsungu ni tima ti yokele. Mani sukani ya kubula kula bula kani baka kandando. Wenga sukulu. Echa. Mani sukani. Kaluna kana nzibala, mfumu mu mwizu kena, na luzingu kwiza na nzibala lusiandama. Kore torere. Ah, mu nsayi twena. Yaya kore keto torere. Ah, mu nsayi twena. Oh, kore torere. Ah, mu nsayi twena. Yaya kore keto torere. Ah, mu nsayi twena. Una kana nzibala, beto wa mu mwizu kena. Na muzingu kwiza na nzibala lusiandama. Kore torere. Ah, mu nsayi twena. Kore keto torere. Ah, mu nsayi twena. Ndulu kuba meno mu bwana mfuma Matsoua. Na makulu mbeta ni motu mbwanina, ah, kore torere. Ah, mu nsayi twena. Kore keto torere. Ah, mu nsayi twena. Lusambulu lu tukwiza ke haha, nza nta ti sambila ka mpila kwa tilongesa ti me kwani kuhana lusakumunu, me kwani kuhana grâce. Me kwani kusebu ngati wa bebu. Me kwani sa travail mu nge. Kani me malanda ka nzabila me buna. Ka tuwiri, eh? Ntangu nzonzi kuna bu batikiri tele keti, muna muntu, muntu tata muhana mikayulu miandi kuna tibutungwa, ha? Tiandi. Mikayulu tata wahana. Bidimbu biaku. Bo bu kwe sari bidimbu biaku ni moneka bikwe moneke. Mu mbelo zaku, mu mbanzulu zaku za zibote, mu nzonza zaku za zibote, mavanga maku ma mabote, bidimbu ni bo bikwizi tutumukina. Mikayulu ni mio mia tula tata mu nikatila nitu aku. Lendi sa mia sarila, lendi lembo sa mia sarila, mikayulu. Ka luna kana kani. O tata watula, bi watula mu meno, kaka mu kaka. Bo nge ta seti, bakuheni madia. Wele matula ku congélateur kuta malamba, kuta malamba. Nsatu yi kubakiri. Yi kutia? Nkatu. Bakuheni graine. Wele za tula mu nzo. Mboko tsamunaka mamba ha ntoto. Ndunda yidukiri ya. Tabeno bantu. Tabe banza bantu basa théâtre, ya théâtre mpila, pièce mpila, kamana basa ya monter. Buna, tima ni tima ti basiri mu kati diaku sarila bina mane mu sarila tio nga tiakula. Nga tiakula. Bongele mu turila. Wamumanga ka mu savoka, savoka za zibote zina. Bakuheni mu pot. Bambe ko bateke ko. Bongele wele tula mu kati dia nzo, ku chambre. Mboko muti wumenene ku chambre aku. Ayi. Mikayulu mpe ni bo mibaka. Bakuheni mikayulu kuna tibutunga nga mikayulu miaku miafwisila bwani. Ni hana taka ti ba messie beko bayilemba na salu. Ba prophète beko babingi bisadi bayiza basa lemba na salu. Tia bayitula kuna tala nkombo za yeleba. Tala mbwa, bungu basa lemba na tisalu. Ka bo tambula tio bayisa sala, ni baba kulaka. Bo bu ta sala salu tiaku mikayulu miaku ta basala. Bidimbu ni zibuka bieka ta kwe zibu. Bidimbu wa ntoto tubakilaka. Ka mikayulu tibutunga tibaka. Tala kwa butuka na mukayulu ko budinga waka bu, baku ntiangu wataka ti tekela na tima, mboko bakuyikila tima. Mukayulu wo butukiri naku, ge sansila wo, wele dinga muntu wena luzabu, mo mukayulu mo, ni yandi ko kubakisi. Ko kuyiki mayela, ntiana tata mayela meso ma nkutu tia yika na yika. Bon, nge mayela mo mena naku, nge mécanicien wena, wele dinga conseiller menuisier. Ka kwana camion yo ko ta ko sala wele lomba conseil ku menuisier. Rabo ka kuhana ko tiona bisengo bina. Wo ti si ko zengela bisengo bina. Wowo mécanicien nani kutêla ti diesel yena. Piston nandi kiti ka bo ko seke ni songa kwa ku songele. Nge mpe bu landa, bu landa, bungu bu kwe tula kuna, abi wantêle ko bu sala salu ti tomene. Bungu wele yula salu tiaku. Kâ nge wele yula bikayulu mi naku, wele yula ku muntu lomolo na mikayulu mi. Yasa kwa ku yasa. Bungu mu nsoni mbo kutêla musamu. Bakaka basa bakwe tambula ko tiaka nzebi biaku. Kata mona ti me mfumu yena, ou bien me bu tio ngana ku matu die deux fêtes na, ni guna kwa ke ku guna tebe kata musamu nge nga tio mona nsayi ko, baka tio ku guna ni kwa. Kata tambula deux fêtes kakala kwa ntiaka nzebi biaku. Me bwa mbweni pari. Bakunzuri, nsanga, nsamba nguba. E bakunzuriri. Ntela, kani mbuta me ka nzebi yo. Kele tiana sta se renseigner. Mbuta bonga le minzuri mbuta kaka. Oui? Nsamba nguba ko yena. Nguba za dia ba diaka zo. Nzina. Bayuri ngana bukila, babukila zo. Bika minta butu za tsombele zana dia. Nga nkumena toko za. Nsamba nguba. Oza babukila ka ye. Ntele, unzuri mbuta nti, nguba zana dia ba diaka zo. Ka timbevo ti kabuka ka kuntêla tio. Tieleka ntêle. Ni talani. Ka muntu wuna têle ti zebi ti mbiuvu ka ndiaka mvutu ni mu, hana zebi ti kalemba na ko me kabakila. Me ndo muzaka ni kuna ko nkariri kwani. Kansi biaka mpe nzebi ka nta wazabila buna. Tabu tieleka buna buzabiri, zebi dukisa, kuzebi ako, kana kwaku. Bu luta yayasa bantu, ntia mu bungu dia nsoni. Ntia ke mona tiaka nzebi ako, têle kwa mata mata yayasa muntu, ka bubote ako. Tieleka mu kimpeve ni tima ti yôkele. Ye nkasukulu. Tata semamo, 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 semamo. Tata nlongi semamo. Makabuko matokele ku mazulu mo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Tata semamo. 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 Tata nlongi semamo. Makabuko matokele ku mazulu mo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Semamo. Semamo, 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 tata nlongi semamo. Makabubo matokele ku mazulu bo makokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Banlongo tukomane. Ngeta. Kongo tatu lombele tu yawuli kwa Mpungu sere tu muna kaye. Ngeta, Tata mbangi mazulu mbangi, Tata letu Mampungu, Mpungu tulendo ti sielo kiaku, kitoko ka musalu kiaku, wa sulu wa kindu. Ngolo zaku, na mu lulendo lwaku. Ya kikalolo, mu kabambukiri moyo, mu kutisonga, yituka, nkwizilu andi vava nza, mu ngonda yayi, yikasiri timbangi. Buna, kena kia mbazi. Eka tata ni kalombele kwa nge nzila, na luve, tiya twaku twalema, mu kukisa, mu hana akasila kimbangi mu kwizilu andi vava ntoto, muna wunu kina, na wola dina. Tata, ni kwizi lomba mana kwa nge, mani mamina kwizi lomba, mu bungu dia tula, ha wunu na wola, dika butukila lusala ntoto. Mama ya musila timbangi. Nani wena tata muhani ya muhani. Wuna mfumu. Wena mwana ndambu, mwana ndambu. Mu timbangi tia ti tata tulombele. Mu salu kiaku. Mu mio mi kayizila vava nza. Yini ngonda tusiri timbangi. Wubele nge wo mu zibula bu tutêle ti mikayulu mibutuka na muntu. Bidimbu ni bi kakwe sariri. Wubele kabakula mikayulu miandi. E bidimbu bia zibuka kati diandi, bia kulama, biendi ku mantwala. Ku kasiri kosi, ku katukiri kasiri mbunzu, ku kata kwenda. Wunu mwinda tutala mase mu luminganga. Timeni tiandi na tibutunga tiandi tulombele. Tia sikwa, mu samba ku kasembi. Mu tikulu tieto mu baluwawanu, na babiba, na bamasi, na ntoto mbangi, na mazulu mbangi. Ntwalusulu aku yakala nkemo kesi mayangi biza. Twele mvukutukilivu, muna mvuna vya mu nsolo. Lwendo lwaku lwa bumpungu. Kwa muntu tulombela kati diani, tika muntu tulombela kati diani. Babo basingana, babo bakubama, kwezi. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Nsilulu, oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Nsilulu batata, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Oh, nsilulu mu tieto e. Nsilulu e, nsilulu mu tieto e. Banlongo tukwamane. Ngeta. Beto babansoni mpasi zeneto. Beto babansoni nkwamusu zeneto. Bivita bieneto, bimbevo kanso kanso. Biakaka bia tibutungwa bieneto, bita yizi butukila babansoni. Bita yiza na bio. Miakaka mita yizi bwana, makanda mata yiza butukila ku bitata, baye bonge, bayele tusi. Ni bu tulombele tuka diaka tia lolo. Tubatikiri fulu tia wuti na belo tia wuti. Babindamane kio. Kuna mbanza nzinzi mpe batalamane. Moko mwa nkama kulu, muta sila bimbangi ni mwa bata kwe talamane. Tata, ntangu ya wika kuna sama kuvutu kabakana ko. Mpasi za mwene bankaka, nkaka zeto batata na bamama bazenga mu zenga, babayoka mu yoka, babazika mu ba moyo, bakotoswa maboloko, basala moko bia womba. Nti basiri, bazaba madiambu, kondo zaba madiambu. Ka lufwa lubafwiri, lwa nkayilu, mbe kati batiheni bonso martyr. Bababongele, babamwangase mu ntoto nsi wa mukaka. Bele baba ngamba. Bele sala kiniemo. Ntoto mieto mi kwa mpe mia Kongo. Babamwangase muna mabunga na mabunga. Mu bungu dia zimbakasa lusansu lwaku. Kani lusansu lukwa lwa timbangi lwa timbeni, batele ti lwa nsilulu. Batele ti lemba. Buna tata, nge bwa sala bantu, bwa sala biaku bia bionsono. Wayegani muna muntu muntu, muna tima tima, wayetuli lulendo. Mbo ka bona bo bakaka badinga bakabakasa lulendo lwa bangwala. Bio bi baketi ba bia nswa, bamana vwanzikisa, bungu bawu batele ti bayokele ngangu. Tata, bio bia vwanzikisa, ndio tuka ta lomba bekala. Tulombeleke bitini bia nlangu. Nlangu bavwanzakasa wo mpila zazansoni ntembo tena tatamana mu vwanzakasa. Ni bu tutele ti nlambu, nlangu ni tsema muna tsema, ni kia muna kia, ni viluka muna viluka, ni suka muna sukuka. Tuka ba namana mu timeni tia nlangu. Baba ye tula mu tula, bungu baba gonde bele losa mu mamba. Bayambuka mu yambuka. Tata, bo kwa bene ti batumbuka mu mamba mu nlangu. Buna batambula mpeko yayi, mu kumira mina. Mu kutseleka banlongo mu mpeve. Buna ni tutele ti, mu nitu za bantu. Seno nlemvo, mu mio miyirika bantu vava nza, mu mbandu ka mbandu. Mu mbandu yitokenena, mbandu mpeve, miamiansoni bana yaki yaki. Tio ni timbangi ti tuna ti ni kumira mina. Ndunzi za bantu za minima na wumuka. Buntita bwa bubi bukotele mu bantu. Mabanza mabote na nsalu za zibote ka zisiri ako ko. Bantu, tata, bateka bonso bifwanikisa. Ni muntu kata lomba mu karisa bantu mu kimeni, mu kimuntu. Muntu mu nsatu kabanza mu mibote kayirika, ka mita mu kwizila kwani mia mibi. Mia mita bâ tifwefwe, mia mibote tata ni mia kata zimbakana, ni mia mita kabakana, ni mia mita babuka. Ni bu tutêle ti ntwarisi kumira mina yala bo yala nsanda. Buna ko babonsono, mu ndunzi za bantu, mu miela mia bantu, mu nitu za bantu, mu mabunga mu miamiansoni, vula vula mu timbangi tia kimpeve. Kimpeve ka bavwanza ka se tio tata. Kani kingunza kwa keti sa bunsungu mu nza yi bavwanzikisi. Ninga matondo baswekele lemba. Ni basa ti ka tio buna basi. Wutira vundu mu kadizira songa timbangi tia bumpungu. Kizi kalungisa nsilu zazo. Tata, tusetekele ku tifwanikisa timbangi tia bambuta. Bani ba tata mpu. Tibutu ngwa tia tibi. Mu mia nkama kulu tata mena kanga nzila. Mena tula dema. Bilo tala fila mu fila. Ngati salu tiaku tala moneka ku bisielo biaku. Sambila sala, sala sambila. Bena lusolo lwa mayela lwa mpandu. Lwa bimvwanza. Bimvwanza ninga muntu kwa sala bio. Ka bieto mbo bikwe sarisi. Ngindu ni za zibote, mbweno za zibote. Nsungu ki muntu luwaku ni basingana mu kumira mina. Tata bu tukulombele. Mvumbu nkulu kule ntomono. Babangula makesa ma beni. Babangula banlongo baku ba beni. Babaminda mikenga bazimbote te tata. Muna mu lulendo lwaku mfumu bwe tukulombele. Sakumuna batuya ka batulombele ba. Tusetekele kulweke sala bamama. Banengwa bayaya kwa babonsono. Tibutu ngwa tia tibi tia fwa ngolo tia fwa mpoza. Mitukuzi bwabanaka na mio tila nkumbila ka ti tata kukwe mama. Mitukuzi bonga mu mvuza mia fwa ngolo mia fwa mpoza. Kansi mu ntangu eyi, mu kabakasana mu diata mamabi, ma lunungu mabaka ti diawu. Tinengwa ka tela makeri ku mantwala. Sambila sala sala sambila. Kwe zinkwelelo, kwe zimbutulu, kwe nkari, kwe bisalu, kwe mikayulu mia mpeve, kwe bidimbu bia mpeve, kwe bia nkama kulu. Wasa kwa nitu, wasila nitu tulombele tima kwa nitu. Mu miamiansoni, mu makanda ma baba minda mikenga tata bonso zimbote te zilema. Tia tulema kati dia babakwa bonso. Mu mpeve mu tinsuni, sambila sala sala sambila. Mu miami nkama kulu, mu mabunga bakwe beke. Nsamu na bantemu waba, biole pele ntatu pele. Tata zibula kaba bitini biaku. Buna bena kututala bindeso, buna diaku ka dieto ko. Ni bu tukulombele mfumu, mu salu kiaku, mu buna bula timu kuna bizingu. Bula yizi butuka mu Kongo mu ndombi, mama wa ndombi. Tala meno kweno mu kabweri tata. Mbemba zulu mama nkama mbangala. Buna tululombele. Buna bula tala muna musamu. Ntangu yifweni. Lulendo lwa bumpungu lwa makedika. Mu nsaku Mpanzu Nzinga. Bonso kilongo mazayu mayala. Mu ndunzi kilunzi eni tubasingana. Tata bu tukulombele. Ka busa busa ko. Ka mayirika mayirika ko. Mona ni mona. Lwa ni lwa. Tala ni tala. Lunungu ni lemba. Tata bu siri ko siku tutukusiri mbuzi ta kwenda. Kansi ko batutala bindeso. Batudiafuna. Batunienia. Badinga batuvweza, badinga bavwanza kasa kaba kasa lwaku lulendo lwaku lusansu. Mu binu biyokele balendele. Ka mu mbandu yawu yi nkatu tata. Ni bu tukulombele, tiya twalema, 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 twalema. Twalaza mu bikongo na bitini biabiansoni mfumu. Ni mona, ni mona tata tulombele. Mpeve zabikisa mpeve lwengesa mpeve sunga. Kumira mina, twarisika yala kwandi bwa yala nsanda. Kwe bena nitu, kwe balembo na nitu. Mu ndambu ka ndambu, tuka mu lendo lwa mpepe, nlangu, mbawu, ntoto, ntoto, miongo, mabenga, masangu, masese, matari. Mu bitini kwa biabiansoni mu ntoto nsi wa nkaka. Yo vula vula miela miaku mia miatanu. Tata, babo bamana kanga, tata, basala salu kiaku. Nsa batuntumuka bizi balwengesa. Muna baye bakagi mfumu nge wana luzabu. Bubele nge bakatumuka. Zimbienge bonso zisiena zi bakanga buberi na nitu. Nizo zatiri na ute kuna kubena. Bayele kange etuka ku nsa matari ku nsa mabenga. Baye bakange etuka ku nsa miluku. Bakanga mu mamba mfumu. Oh, dolokolo diaku. Dolokolo diaku, dolokolo diaku ni mbila tukata sa kwa baku babonsono. Biza banungisa salu kiaku, batimuna bizingu mu Kongo. Biza banungisa salu kiaku, biza basala salu kiaku. Makela masukiri mu Kongo tata. Makela masukiri mu Kongo tata. Makela masukiri mu Kongo tata. Ni bo tulombele. Muna mu timbangi tia Lemba batêle makela mu longo. Bisi mu longo, manyongo mu longo. Makesa nungula makesa tulombele masikama. Makesa nungula makesa nungula makesa. Lulendo lwa ku nlangu tulombele tusina nlemvo. Mu mana mayilamane. Kansi, muna bula bele kwenda banswa. Mu ntangu tukata lomba lulendo lwa nlangu lwa bala nswa. Lulendo lwa nlangu lwa bala nswa, lulendo lwa nlangu lwa bala nswa. Ambe mu nlangu wa bingi, nlangu wa hana kadzunu, nlangu sukulanga, nlangu dikaka mamingi na mamingi. Ka bu nlangu tata. Watika wa miangu, watika wa tontoli, watika ka mvuza, watika ka nsebabo. Tata tala luvena lo. Ni bu tulombele tata, bitini bia nlangu wasungamana. Tuka mfumu nza mfumu zazo za ka nlangu. Kwa batata, kwa bamama. Lwasungamana, lwasungika mpia biabio. Buna bena kwiza mu kwiza tatamana mvuza kwa beno. Nkatu, nkatu, nkatu. Ni bu tulombele. Babombe batuka ku beno beka ku makanga. Luba basila ndemvo, lu kubabakisa mu nsikamane ya babonsono vava. Ni dina tuna ta lomba luwawanu lwa sikisiki. Wutulombele bunsungu kwa beto nani tuki muntu, kwa mamonsono luwawanu. Wuna tata sala kwaku. Mu tusa timbangi bo bayoka mu mbazi mfumu. Biza batambula miaku na bwaku. Muntu kalemba na mu timbangi tiani beni buzoba kasariri. Ka kalemba nani bungu ndeso bantalaka. Bungu diafuna bamudiafunaka. Bungu bamukanga ku bitemo bia ndoki. Bungu bamukanga ku zi maison. Bungu bamukanga mu mpungu vanza misile bendo miyeke. Bungu baloka, bavinza sunga dia nzobo, batula kati nsunga zazo, buna tata. Babombi bafulaka bio, bene bati bakatuka kwa bayiza butuka, mu kwe furi mbi ya katira babo, mu kwe kangi bampana za nawu nzila, mu kwe sete bampana za nawu, ka balendani, ni yandi kwa, tata diaku ka dieto ko. Tuka mu ntangu eno, batweka, batulombolo kaka, ni tata tulombele. Nuni ankama kulu muna bunda kintwana nge masuka, kikesa nungura kikesa. Tata, ni tata lomba, ku bindende bena ta kwiza, biza na salu tiaku ni kwa vonza kasako. Tala baba beba kwawu, ka baneni vutu bebesa bindende biko. Tana tabila tata biba sala salu tiaku makirika. Buni bungunza bwa katemuka, bula manangala tena mulu minganga. Lemba nungura lemba dia kimbangi. Lemba nungura lemba dia kimbangi. Lemba nungura lemba dia kimbangi. Mama wa ndombi za sala katala bisielo biaku. Mama wa ndombi nsana zaku za Kikongo ta tielesa mutoto nsi wa mukaka. Yiza wa bula mbembo yiza wa ta diambu. Oh, tata tutila tiya. Ni buna tuna ta lomba. Meno na mama wa ndombi. Tala meno mu timbangi tati. Lungiseno, fwaniseno, kukiseno, kombeno kweno babi. Mbuta mbunzu tulombele mbangi nti na nti. Mu lusansu lwa bumpungu lwa makerika. Tata tutulomba vungula ya tela munu minganga. Mwaba ntoto mbangi tulombele ntoto ku masumu, ntoto tata ku masumu. Tulombele tiya ta mpeve. Luwawanu lwengula wala luwawanu tuna lomba tata. Ntoto ku mazulu tata muna kayengele. Wutweti lomba, mbo babansoni makela. Buna diaku tata ka dieto ko. Buna bisielo biaku, wazolo tala makerika, mu makanda, mu mabundu, ku bisalu, ku nkari, mu mankama kulu. Babi na ta kwe lose bima mu vwandakasa bangwala. Bekote miaka, bekote kansa bimbevo, bekata lobesela bantu. Bawu no te mu lovwa mutoto, ni bo bengula bantu, bena ta sa bunsungu, tata makela mati wakana nzila. Buna tulombele mu ntangu yi, manyongo mati wakana nzila balokelaka bantu. Buna mfumu, bimbangi bia luvunu bia nsi wakana nzila. Buna tutele ti, ni makerika ma mpeve meka yala. Tata, ni makerika maku tulombele. Tala bawu mvuza balombaka. Tala bawu mbi balombaka. Tala bawu tintiete timfuna balombaka. Ka beto luzolo kwiwisa kintwari tulombele. Bunsungu bwaku tulombele tata. Zola kalungana bonso wasongele bimbangi babo. Zola mu kilongo. Ha kati dia kilongo tata zola ku kondolo. Ni mvuza wu, ni mavanga mama lembolo telakana tata beno tanata. Mu vonzekesa kilongo kiaku tata. Mu mbandu yi nkatu tukariri kweto. Buna lulendo lwaku tata. Makerika ni muna makerika tata. Mu tele ti mbangi mu nkumbu aku mfumu. Kakenga tata. Kakenga, kakenga kwandi. Musi bukenga zumbo tete muna mazulu. Kalema kwandi bonso bulemaka ntangu muna mazulu. Kasika baba sika mantoto vava. Buna busimbaka babo. Ni dio tulombele. Bitini ka bitini bikatuka. Ni bimbangi na bimbangi bena awu. Tata. Mona ni mona. Mia wa ni wa, mia zaba ni zaba, bimbangi bete wena basongo. Mayela maku tulombele, mikayulu mia muna muntu muntu mia vundumuka, mikayulu mia muna muntu muntu mia vundumuka, mikayulu mia muna muntu muntu mia vundumuka, mitari kimpeve, mitari kinsuni, mu miamiansoni na mu bwabwansoni. Bo babwansoni batula lusana ntoto bena bidinga kwena timbangi tiawu. Muna bena bavundumuka tala ku matolo batambula zindosi. Tata, mia kubabaka, mpeve ya kubatwarisa, bebunda na bana vuti salasana, mayela meso ma nkuta yika na yika. Ni dio tulombele, ni bunzonzi bu kwenda mantwala, mwana Kongo, mwana ndombi, ngumunu nda, bamugumunina, bamutula, bilembolo salu ha kati diandi, beka sika sila ha kati milu. Tata tukulombele mu kasa mawa. Mana magambu, mulanda muna magono, ma mpungu makerika, mpasi za muna bayeto ka za bandi za mpamba, za bawukila ndandu, babanzila babansoni kuna ku bena, mpika ya leki tia lombo tulombele, kwele vuku tukule. Ni ndunza bumpungu ya bungunza tukekulu mulemba, tuta mbunzu, wa ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Tata yala kwaku, twarisa fwanisa kwaku, mpeve, mwana verla muna kayengele, ngeta. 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 Yifweni kwe bo babakula. Kanda fwana ko bo balembolo bakula. Mbo tala ka bakula ko ni nti kasa, ni bu kasa. Ni yengola ka kwe, yengo. Ka wo bakuri kwandi mara tatangu yifweni. Tatalameno mbo ka telama. Tazakaleno mbo ka zakala. Ka ba tata telameno nge zakale. Ntangu ya fweni ko kani. Tala nzaki yituriri, nzaki ku nsekeni za mutima, yibelaka ku mbazi aku. Ku mbazi, ntwala kani kwa yibaka. Batata, bamama, wa butieleka nsamu mona wo, mbwa têla wa timbangi, ka ntete wa mona wo, buma wuto ku buma mu kati diaku. Bungu, wamana kwizila, beno bu lutanga. Mu samu nti lembolo kuntêla ngana kubamani. Ni bo tutâka. Bungu mana tuzabila mboko tukubamani. Ka beka tâ ti, ha? Bungu nge kela kibele kela wutuku wamona. Bo wubwiri wa tiabingi wayirika, ni bo wakasa. Mu tinsuni, bwa tunyongenaka, mu timpeve, nti tulombo tikubamanaka. Kikela takela, bu kwi mona timona meso mbwa kwikila. Bikambi. Allez, tatokweno ntangu yi fweni. Tokweno e. Mbuka nti lumbu toko kuntelaka. Mu kutini bineka batatu ndumba tanu za bizingi. Ndumba tanu za mayela, za tikubamana birikela tokola ndambisa. Mbuna batêla muna bitini bine. Tia batata ti, nkunga batanga. Eko padia, kukwe wasiri dio, lumbu ti kwiza mamba bwe wusa. Eko padia, kukwe wasiri dio, lumbu ti kwiza mamba bwe wusa. Nefta toko mona clair. Mbo ku mukopa nuke yaka muna deme tani mpuna toko mona clair na toko mona mamba mambo ka. Mali wele gana. Muna muntu na kopa dani. Ma, sono manzangu meno mona nzeka tabi nkona bingene bonga, ha? Mamba menze ni. Isa manzangu yi. Alenge tia vutu kala kuna nzo wabonga, kopa, mboko kwitula ko, ni yengola waka yengolaka. Taseno mayela, ndemvwe. E bu batutêle. Kambo mvutu ya Mampungu malembo ka yiri kwizaka. Bwabu kesila yizi malembo. Ntinu. Tala malembo yiri kwizaka. Kwe bebe dikangaka mafula, bubote ka bumone kanda kati dia bantu. Mais bwabu, têle ti, tikulu tia kazu, nganguluka. Bu ko na muntu vutu kanga mpanani nzila ko. Bamana kukanga nzila buzoba bwaku, sira. Mankuka ngo mangi bingi. Bwabu buzanzakana ni pusa kwe, push. Nza yi vutulu kala ka magambu. Ka, wikala magambu. Ka tubandi bonso tibulu tio ti bakanga misinga. Ntangu yanda, bamusutulu misinga kata mona ti mu misinga kwa katiri, bu makulu wuza mena. Kani bandu, vundumuka bandu muna ntinu, yenda, ni ha katukinina. Kadi vutandi ba wununu. Kadi vutandi ba wununu, wo meti ngandi wa nsabu. Mbo yandi bu kakusaba nge ko wiri. Mbo yandi bu kasaba na nsikiri sikirila bu kasaba. Ambo nge ti bita manga mu sikirila ngati, wa bempe kanti babo. Tiangu tuta karisa bunzonzi ko, ka talubukeno na talwengeno, tabakuleno luzingu, tabakuleno sambila, tabakuleno mio mia nkama kulu. Mpeve zonza yi zonza muna muntu muntu. Babingi twena ndozi ha. Samu kaka mia katambula ndozi. Kaka zulu ka kasarila mena kalanda. Mia kabakula, kaka zulu ka mankoka ngo kasaka. Yandi wuvuri sala tiana katezo wusa mankoka ngo, ni bo wo kaba. Wuta sanza ki, ni pusa ki kapusa. Timbangi tiaku tisonga mavanga. Timbangi tiaku na timeno tiaku tikuzangula. Mu miamiansoni mu bwabwansoni. Bantu dinga bie kata dinga. Babingi tusakene mu kimpeve. Ni bu nsaka ziwiri. Babingi tutie kimpeve. Bu ni mvutu zeto tukabaka. Babingi tusiri timinu mu mpeve. Bu ni ndandu eto mpe tukabaka. Babingi tutumamane mu mpeve. Ndandu ni ya tukabaka. Babingi tulembolo tumamana mu mpeve. Nzengolo zeto mpe na nsembolo zeto mpe ni baka tukabaka. Taseno mayela batata na bamama. Kambo kabira ko mia dukisi ko. Bubu mia bata dukisa. Buna mu ko mia wa tabi wendi ku tifulu. Tabi wasumba livre. Ka livre ntelo yingi bu ni sumbila lukana. Bwabu babingi Android zeka nawu. Mu réseaux sociaux mwene mita kwenda. Malongi ma mpila na mpila, ma bunsungu. Malembolo bunsungu. Ni mwene mita kwenda, nge beni zaba ka mimi na lendi sola, lendi bonga, lendi sarila. Ni kwa mia misila ku mia kwe dingi mipata. Kuta baka tolo ku mu kati dia nzo aku. Wo kwa wena buna ka buta sebu. Ni landa ta kwe landa. Nsangu ni baka taza, baka, ni lwenga ta lwenga. Mbo kansi ti ta vutu kela nge mu papumuka. Bu basalaka mpe ni bia ta mona, information zi bata sa, un tel siri crédit meti, un tel bu kata sa, ni ba nsaba, ni ba twila, mu réseaux sociaux mwangasa bata mwangasa, ni ba miti, tio lukayelu, malaria ma kabukaka, buse, buse, bieka bia ofele, bu ta zaba lukayelu, bu ta kola sa mpe wasiri kwaku. Hémorroïde lukayelu, hémorroïde lubukaka, basongele mpe mu réseaux sociaux, mu téléphone lwa ta tala, bu kwe bonga yelele wasiri, ka kusira, bitu kwe tomba. Mpandu mpe za bata soka, asungula mpandu. Awayo. Nzilu babarila bidiri nga wa. Buna lemvweno, zabeno bonga mpe lulendi bonga. Zabeno wungula mpe lulendi wungula. Buna batata na bamama, lemvweno, biabiansoni bitsamanane, bia bibi na bia bibote. Ka batutêle ti, kumira mina mwendo luta kwenda. Mabutieleka. Me muntu wizi kumbulula, wizi kunzonzela mu réseau, babingi tabaka, wakaka tata Milandu watêle wo. Bantu bata muyulaka numéro ya téléphone. Tio mambu kati muntu wantêle ti mbe wabakiri mambu. Tio mpe mambu kati wita baka. Bu katala butieleka buna, na mbe ni bo ka mpe lusonga. Ngeta. Bu katala ti nge, kopaka kwe kopaka, bu kwiza wizi tunanana. Beka kubakila ti manima ni bo kasi.